สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ awˬ suhˉ veuꞈ tawˆ la ve leh le hk'a dehꞈ gu veuꞈ a shaˍ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ hkui taˍ chehˇ awˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh loꞈ la leh awˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. K'awꞈ piˍ kaꞈ awˬ kaꞈ leh maˇ chehˇ ve shu a le, ngaˬ ve ngaˬ k'awꞈ piˍ. Aˉ poꞈ g'a awˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ, saˍ laˇ ve hk'aˇ suh feu laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la awˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Gaˬ la peuˬ k'o กดไลค์ กดแชร์ laˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Kanˉ ma ve k'o hk'a dehꞈ yoˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ ma ve k'o hk'a dehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ, chi hk'awꞈ paˆ awˬ mehˆ keu tuˬ ve awˬ lawn ca na yaꞈ ve le, กกต mehˆ keu hpawˇ kaꞈ maˍ kaꞈ awˬ lawn maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi kaꞈ, oˇ k'ai leh le kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ g'a tawˆ ve naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ poꞈ veuꞈ ve faiˇ ve teˇ hk'oˆ veuꞈ ve mehˍ le, faiˇ ve chi yaˇ miˇ ma ve mehˍ le, yaˇ miˇ ma ve hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ. Saˍ caˍ hkaˇ bon maˇ veuꞈ taˆ la laˇ leh. Chi faiˇ ve teˇ yanˇ le faiˇ ve le. Faiˇ ve teˇ pawˆ lehˬ aˉ poꞈ taˍ hawˆ k'ai ve yoˬ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ te tawˆ taˍ peuˬ mehˍ. YouTube hpawˇ teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ chehˇ piˇ a laˇ le chi teˇ hkui. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ oˬ mehˍ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ heh vaꞈ shaˍ caˇ leh hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ. Chaw teˇ hk'aˇ nyi ma suhˍ teˇ hk'aˇ teˇ chehˇ a laˇ ve le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ca hpiˆ ca yaꞈ k'o gu tuˬ yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ cawˬ ceˇ. Maˇ dawˇ haˍ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ hpiˆ haꞈ yaꞈ e k'o gu tuˬ yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw maˇ haꞈ heꞈ htaˇ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve law mehˍ. Ca hpiˆ ca yaꞈ e k'o gu tuˬ ve yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ cawˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ hpiˆ haꞈ yaꞈ e k'o gu tuˬ yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ ve kaꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ baˬ taˍ ve k'oˆ ma. Zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ le chehˇ a leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a tawˆ a k'o. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui kaꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ tcuhˉ piˇ laˇ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ taˆ laˇ mehˍ. Aˉ poꞈ daꞈ laˇ chi faiˇ ve teˇ yanˇ mehˍ le faiˇ ve. Awˬ moˍ teˇ veuꞈ k'o nyi sha jaˇ tuˬ ve aˉ poꞈ mehˍ. Hpa mehˍ le hpa mehˍ peuˬ laˇ htaˇ hk'e le oˇ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ le chaw hpa le. Htu jaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ, paˇ jaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ le hpa le chaw le. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la ve ngaˬ kaꞈ shawˍ nyi tehꞈ yoˬ. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ aˉ poꞈ hpfuhˇ feu laˇ ve teˇ peuˬ a ciˉ k'awꞈ htaˆ laˇ mehˍ. Nawˬ ve Messenger ca maˇ mawˬ le laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaˆ laˬ maˇ jaˇ leh teˇ hpaˍ k'o hpfuhˇ kaꞈ feu laˇ ve k'oˆ ma mawˇ feu a laˇ yoˬ le mawˇ feu a laˇ yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, taˇ leuˇ piˇ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw kaꞈ peh jaˇ law. Hk'e k'o g'aꞈ ca leh ca mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ bon te leh le a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le shehˆ chehˇ. Chi teˇ suhˉ Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le 23 nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o mawˬ daꞈ a mehˍ, 23 nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o. Daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, aˉ poꞈ kaꞈ aˉ daꞈ leh a. Aˉ poꞈ kaꞈ g'a ga veuˬ laˇ le, awˬ moˍ awˬ pon g'a ga hawˇ piˇ chehˇ ve mehˍ. Aˉ poꞈ kaꞈ tawˆ la-oˬ mehˍ, aˉ poꞈ kaꞈ tawˆ la-oˬ. เสื้อกีฬา maˇ heˆ mehˍ le, ผ้าร่ม teˇ yanˇ maˇ heˆ, oˇ ve kaꞈ te a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve yaꞈ puiˉ maˇ yuˬ taˆ la heˆ law ma, teˇ haˉ k'awꞈ yuˬ maˍ laˇ le oˇ ve law k'o. Yaꞈ puiˉ a, chi ve nyi a heˆ le, chi teˇ yanˇ. Hpfuhˇ ehˍ ve kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ, hpfuhˇ ehˍ kaꞈ daꞈ jaˇ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ tcuhˉ ka feu a laˇ. Gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ te chehˇ mehˍ, mvuhˇ haw faˍ faˍ mvuhˇ teˇ poˍ ba ba le chi teˇ hkui kaꞈ. Cawˬ hk'awꞈ chi awˬ k'oˆ laˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Bon paw lonˉ te htaˇ yuˬ taˆ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le, bon paw lonˉ te htaˇ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh, choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ. YouTube hpawˇ ngaˇ ha leh, Facebook fan page hpawˇ le 270 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law. YouTube hpawˇ 148 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ le. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ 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 feu taˇ laˇ. Maˇ kaˇ daꞈ ve law k'o nyiˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la-oˬ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ hk'e g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Zoom aˬ saꞈ caˉ piˇ chehˇ k'oˆ ma, suhˉ nyi htaˇ k'o ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve le, Zoom le aˬ saꞈ g'a caˉ piˇ ve mehˍ. Zoom kaꞈ aˬ saꞈ maˇ caˉ piˇ k'o suh te ve law le Zoom kaꞈ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ chaw Zoom le aˬ saꞈ caˉ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaꞈ chi maˇ caˉ leh chaw k'awꞈ g'uiˇ taˆ la ve mehˍ. Le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkeh taˍ k'ai yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le a. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˇ luˇ piˇ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le awˬ bon te leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kanˉ taˍ te ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi, shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 20 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ nyuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ taˇ luˇ mehˍ le piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la gaˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga กดแชร์ piˇ a laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ le, hk'aˬ hpawˇ vaˇ suhˍ ce la mawˬ le le, a lo peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ leh yaꞈ puiˉ haˉ htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ laˬ ve maˇ heˆ mehˍ le, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve law k'oˆ ma, aˉ nyi htaˇ le sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ hpaˆ hk'e teˇ yanˇ htaˇ, อำเภอแม่วาง hpawˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ. Po htoˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve chaw po htoˇ vaˇ suhˍ mehˍ le. Hpu baꞈ leh ngaˇ baꞈ hui hui cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma po htoˇ le, ka kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ le, laiˉ g'aˇ ka g'aꞈ k'ai chehˇ ve kaꞈ g'aꞈ k'ai maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ, mehˆ g'uiˉ kaꞈ hkoˇ-e ngaw ngaw k'ai ve ceˇ mehˍ. Vaˇ suhˍ dawꞈ ce a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ pawˆ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ kaꞈ laiˉ te luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. G'awˬ caˇ gawˬ biˬ miˬ te a ve maˇ k'oˆ le, สตรอเบอรี่ miˬ te a ve laiˉ kaꞈ kaꞈ jawꞈ nehˆ peuˬ ve ceˇ le, vaˇ suhˍ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw laˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ. Vaˇ suhˍ chi maˇ maˇ laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le, hpfuhˇ-ehˍ a ngeu k'a ve hk'e le hk'a biˇ k'ai ve law mehˍ le, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ. Yehˬ kaꞈ paˆ-e a, miˬ ไฟฟ้า ceh kaꞈ paˆ-e ceˇ, suhˆ cehˬ iˉ suhˍ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˍ-e ve, yehˬ kaꞈ meuˆ paˆ-e ve le, laiˉ g'aˇ law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ hk'aw mvuhˇ yeˬ meuˆ keu leh le เพดาน dawˇ a ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ nehˆ leh yehˬ kaꞈ paˆ ce la ve ceˇ mehˍ le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ moˍ taˍ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ kaꞈ, รัฐบาล kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ ve seˆ ve le mvuhˇ guˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la jaˇ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ สำรวจ leh le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ nyi leh, รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le laiˉ hpawˇ kaꞈ nyi k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ lonˉ k'awꞈ laˬ law mehˍ. Aˉ laˇ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ teˇ haˉ le le kaꞈ laˬ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ law k'o cuˇ อำเภอแม่ริม teˇ taw hpawˇ le yaꞈ sheh 7 naˍ riˍ htaˇ laˬ ve ceˇ le. Ngaˬ geh awˬ k'o mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te mvuhˇ tiˉ poꞈ ba ba mvuhˇ haw fuˍ fuˍ te aˉ leh chi teˇ hkui k'o jehˇ-oˬ le mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le อำเภอแม่ริม le cuˇ awˬ le maˇ vuiˇ jaˇ le อำเภอแม่ริม hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ ce la ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, oˇ vaˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ ce la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh cehˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ le meh tehˉ แม่ริม teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ shaˍ teꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve le, yaꞈ nyi 20 nyi taˍ leh 22 nyi hk'a gaˬ ceˇ. mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve htaꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh, vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. 22 taˍ leh 24 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le gaˬ la taˍ ve law mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ nuˇ awˬ maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˬ. Hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ heuˆ la leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ 22 taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ ti laiˉ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw toˇ ve kaꞈ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ Saˍtanˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ naꞈ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve Saˍtanˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Saˍtanˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le, laiˉ g'aˇ kaꞈ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ heˉ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา le คณะรัฐบาล chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi kanˉ te ve jehˇ awˬ ve yoˬ le. ยุบสภา peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ยุบสภา peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le นายกรัฐมนตรี yawˇ k'awꞈ รักษาการ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ยุบสภา peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 45 nyi taˍ leh 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ เลือกตั้ง ve ceˇ. ยุบสภา peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 45 nyi taˍ leh 60 nyi awˬ hk'aw lo naˉ le, g'a k'awꞈ เลือกตั้ง ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ le, 45 nyi awˬ hk'aw lo g'a เลือกตั้ง ve, yaꞈ hk'aˇ na iˉ jaˇ k'oˆ kaꞈ le 60 nyi awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ le, g'a k'awꞈ เลือกตั้ง ve naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Saˍtanˍ laiˉ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล le นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา รัฐบาล chi teˇ chuˆ lehˬ hk'a peu-eˬ jehˇ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi taˍ k'ai ve ceˇ le, ยุบสภา k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ nyi taˍ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o le, ยุบสภา laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, 45 nyi taˍ leh 60 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ เลือกตั้ง ve ceˇ. Hk'e k'o, กรรมการ mehˆ kuiˬ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, mehˆ kuiˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ 5 ha pa, ha pa suhˉ suhˍ nyi maˇ heˆ k'o 14 nyi, 5 ha pa ve awˬ yanˇ 12 nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ nyi g'a เลือกตั้ง naˍ maˇ suhˍ ceˇ mehˍ le, mehˆ kuiˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ vaiˇ ve k'oˆ law k'o ha pa suhˉ suhˍ nyi awˬ hk'aw lo g'a leuˆ ve naˉ. Na iˉ ve k'oˆ law k'o 14 nyi 5 ha pa awˬ hk'aw lo g'a เลือกตั้ง ve le. Awˬ lawn k'o, รัฐบาล le ยุบสภา peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 45 nyi taˍ leh 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a k'awꞈ leuˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ le, นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา รัฐมนตรี te taˍ ve kaꞈ jehˇ leh le, ยุบสภา ve naˉ le, yaꞈ nyi 20 nyi awˬ hk'aw lo ยุบสภา ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ k'ai ve ceˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ sheh htoˇ peuˬ ve yoˬ le. รัฐบาล chi teˇ chuˆ kanˉ te ve jehˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, sheh htoˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o 21 nyi law k'o le, นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา yawˇ paw ve awˬ nyi k'ai law k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw yawˇ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo le yawˇ dawˇ law ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ le. Yawˇ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ gaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา le, yawˇ รักษาการ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ maˇ leuˆ g'a ceh ceh naˉ le g'a k'awꞈ haꞈ shaˉ k'ai heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, 45 nyi leh 60 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˍ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ g'a k'awꞈ เลือกตั้ง ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le รัฐมนตรี hk'a peu-eˬ kaꞈ le ยุบสภา peuˬ ve yoˬ. สส hk'a peu-eˬ kaꞈ ยุบสภา peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o รักษาการ k'awꞈ te leh, 45 nyi taˍ leh 60 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ leuˆ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le meh g'a keu tuˬ yoˬ le. Ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ, ha pa suhˉ suhˍ nyi naˍ, 14 nyi naˍ, chi le kaꞈ maˍ kaꞈ mehˆ keu hpawˇ yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ paoˇ hto laˇ sheˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 20 nyi 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Pa haˉ k'oˆ ve nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, 100 g'aˇ k'o 100 ceuˬ, 200 g'aˇ k'o 200 ceuˬ le, pa haˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ pa haˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le pa haˉ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ te leh, ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leh le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hui k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le ha lehˬ dawˇ sha ve mvuhˇmiˬ naˉ le, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ lo naˉ le, New Zealand mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ le ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve naˉ le, New Zealand mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve mvuhˇmiˬ yoˬ le. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a caˇ kaꞈ ngaˬ hui leh awˬ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ taˍ leh shawˍ caˇ puiˉ ve law k'o chehˇ k'ai g'a ve yoˬ le. Mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ a laˇ k'o, le shu mvuhˇmiˬ awˬ shawˍ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o pawˇ a k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Shu laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o เศรษฐกิจ g'a caˇ g'a dawˬ ve maˇ daꞈ ve chi kaꞈ le, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ g'a hpfuhˇ chehˇ ve maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ yanˇ lehˬ, a naˍ naˍ buiˬ lonˉ COVID 19 aꞈ te veu laˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui chaw yaˇ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ ve g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ shaꞈ teꞈ g'a cawˬ ve yoˬ le. A ma teˇ ceuˬ kaꞈ g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve naˉ le, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chehˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve law k'o, hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a, oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ g'aˇ le le kaꞈ le ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, sa taˇ teˇ lawˬ peuˬ teˇ lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, aˬ miˍ ไฟฟ้า te tawˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le caꞈ hk'eu teˇ maˬ ceˇ k'oˆ ma le mehˇ ve ceˇ. Chi ve chaw le สารซีเซียม k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. สารซีเซียม chaw kawˆ tuˬ uiˍ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kawˆ tuˬ uiˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le, aˬ miˍ ไฟฟ้า te tawˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo caꞈ hk'eu chi teˇ maˬ mehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh การไฟฟ้า hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve naˉ, a ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le htaꞈ heuˆ e ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve le สารซีเซียม le chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ g'a heuˆ e tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o, สารซีเซียม chi le yawˇ hk'aˇ yawˇ kuiˬ e puiˉ ve chaw aˬ laˬ hk'e 30 hk'awꞈ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le สารซีเซียม g'a htawˇ g'a dawˬ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ tehˆ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A shu a shu hk'aˬ hk'e k'ai na le, awˬ lawn k'o awˬ tawꞈ ma hehˇ ve ceˇ le. A shu teˇ g'aˇ ca hk'awˇ naˍ maˇ suhˍ le, chi hk'e ve kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ca hk'awˇ yuˬ tawˆ la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le สารซีเซียม chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ yanˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ awˬ ปราจีนบุรี hpawˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า te tawˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ moˍ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi ve htaꞈ g'a htawˇ g'a dawˬ aˉ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. A ma kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ kawˆ tuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ ca tawˆ la puiˉ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Le, a lo yaꞈ puiˉ haˉ caˇ leh caˇ maˇ cawˇ e nehˬ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ nyi ma suhˍ chehˇ haˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ tawˆ peuˬ aˉ k'o maˇ jehˇ dawˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ chehˇ haˍ jaˇ le caˇ maˇ cawˇ e naˍ maˇ suhˍ le yaꞈ puiˉ haˉ chi. Nawˬ hui chi ma ma chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ taw nehˉ kaꞈ baˬ maˇ taˍ ve k'oˆ ma le ngaˬ kaꞈ. Eˬ le. Caˇ maˇ cawˇ e laˇ naˍ maˇ suhˍ heh vaꞈ shaˍ caˉ caˍ laˇ leh shaˍ ca hkaˇ bon hpiꞈ gaˇ ngaw ngaw nyi ma beuꞈ ve oˇ hk'e k'ai k'oˆ ma le. Hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ ngaˬ kaꞈ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, chaw paˉ k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ taˇ teˇ law peuˬ teˇ law. Haˉ laꞈ k'oˆ ma chaw. Eˬ le, shaˍ ca hkaˇ bon laꞈ k'oˆ piˇ ve le chaw a te laꞈ k'oˆ piˇ ve ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ shaˍ le hpiꞈ a tehꞈ k'ai k'oˆ ma hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ yaꞈ puiˉ haˉ chi. Caˇ maˇ cawˇ e naˍ maˇ suhˍ le hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ dawˇ sha ve k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ ceˇ k'oˆ ma a shaꞈ kaꞈ 27 hk'awꞈ ceh tiˉ heꞈ ve ceˇ. Cha bu caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le cha bu chi awˬ vaꞈ shaˍ mvuhꞈ hk'aw ehˉ hk'aw keu a leh paˇ paˇ e ve le oˬ tuꞈ keu a leh caˇ ve naˉ cha bu k'oˆ ve vaꞈ shaˍ leh awˬ g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ caˇ caˇ ve mvuhꞈ hk'u k'oˆ ve yoˬ le cha bu chi le. Hk'e te leh yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chaw a shaꞈ kaꞈ 27 hk'awꞈ ceh tiˉ heꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, cha bu caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma teˇ hk'e te le mvuhˇ baˬ laˇ ve naˉ paˍ baˬ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a-o lawˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ tehˆ nyi ve chaw, yawˇ nyi ma suhˍ teˇ caˆ a le nyi ma suhˍ awˬ suhˍ caˆ laˬ chehˇ ve ca caꞈ la piˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ chaw, chi k'oˆ ehˍ k'ai ve law ceˇ k'oˆ ma hk'e k'o awˬ suhˍ teˇ hpaˍ bawˆ laˬ leh nyi ma suhˍ caˍ piˇ maˇ g'a naˉ hk'e k'o nyi ma suhˍ kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw suh ve ceˇ mehˍ le. A lo, chaw yaˇ kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ law mehˍ le. Maˇ awˬ ve chi beuꞈ nyi haˉ lehˬ mawꞈ k'aw mehˍ ve aꞈ cuˇ leh caˇ ve le, aˉ lehꞈ mehˍ aˉ lehꞈ hk'aˇ awˬ chu maˇ ve caˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o le, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ caˇ ve meuˇ aꞈ maˇ zuhꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Taˇ vaˇ k'o meuˇ aꞈ leh kanˉ te computer nyi jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ te luˬ te seˆ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ a htaˇ kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te cawˇ law le. Ca naˬ ca gawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ nyi mawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a-o law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ sheˍ. Mvuhˇ aˉ poꞈ kaꞈ ca yuˬ veu laˇ heˆ. Hk'e te leh chi teˇ lawn k'awꞈ nyi a shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, QR code k'oˆ ve le. QR code k'oˆ ve chi kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw สแกน tuˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, QR code aꞈ le สแกน piˇ a leh แอปธนาคาร awˬ hk'aw lo le hpfuhˇ baꞈ chaw yuˬ k'ai peuˬ ve ceˇ. Le hpfuhˇ baꞈ mehˆ peuˬ ve naˉ, แอปธนาคาร awˬ hk'aw lo naˉ le hpfuhˇ baꞈ mehˆ peuˬ ve le. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui ธนาคาร yehˇ chehˇ ve le แอปธนาคาร chi teˇ hpaˍ kaꞈ shu QR code piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e oˇ hk'e สแกน k'oˆ laˇ ve chi kaꞈ le, shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o le, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ oˇ ve te law ceˇ k'oˆ ma, แก๊ง call center awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ mehˍ le yawˇ oˇ ve te law ceˇ le. Shu ve mawˇ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve teˇ hk'aˇ k'awꞈ caw laˬ ve law ceˇ k'oˆ ma, แก๊ง call center awˬ moˍ chi naˉ le. Hk'e k'o, awˬ na paˇ tcuhˉ awˉ taˍ le, กล้อง kaꞈ g'a k'awꞈ ปรับ chehˇ leh, Heh, chi awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ chehˇ law. Haˉ hpaw heˆ maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ-oˬ, hpiꞈ a ceˇ. Maˇ k'oˆ maˇ k'oˆ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e le, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ gu a leh le, hk'e k'o taˆ la leh awˬ hk'e chi teˇ hkui saˍ ma na hk'aˇ bon yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ cawˬ htaˇ le, naꞈ uˉ teˇ daꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ nyi Laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ lawn k'o awˬ hk'e maˇ g'a taˆ la ve kaꞈ hk'a caweh mawˬ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ kaꞈ hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve ngaˬ awˬ hk'e awˬ lawn maˇ g'a gu a leh hk'e yaꞈ nyi kanˉ te k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nawˉ hui laˬ boˆ hk'aˇ awˬ k'ai leh awˬ hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ veuꞈ k'aˇ le, veuꞈ k'aˇ gu teh laˇ ve k'oˆ leh le, veuꞈ k'aˇ gu teh laˇ ve k'oˆ leh htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˉ veuꞈ k'aˇ ca taˆ e ve yoˬ le. Hui laˬ boˆ hk'aˇ lo le, yaꞈ nyi teˇ kaˇ lonˉ g'a laˇ ve yoˬ mehˍ le. Veuꞈ k'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ te ve yoˬ le. Hello. Hello, saˍ laˍ ma na hk'aˇ bon maˇ laiˉ cuˬ aˉ te ve le. Teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve mehˍ le, nawˬ taˇ te loꞈ la sheˍ le. Ngaˬ hpu a. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ca hpfuhˆ nyi kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ leh le. Maˇ mawˬ puiˉ mehˆ, maˇ ca puiˉ ve k'oˆ ve le. Teˇ nyi teˇ nyi te loꞈ la chehˇ mehˍ le teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ g'a kaˇ tuˬ po kaꞈ teˇ peu eˬ chehˇ piˇ a shaˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ peu eˬ chehˇ piˇ a shaˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui saˍ ma na hk'aˇ bon ca hpiˇ ca yaꞈ ve hkawˇ le a sheh. Hk'e te leh yawˇ teˇ hkui awˬ hk'e mawꞈ k'aw ca k'ehˉ hpiꞈ baˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ hkui lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e a sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ peuˬ leh awˬ hk'e teˇ peu eˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, hui laˬ boˆ tehꞈ k'oˆ ve naˉ mehˍ tehˉ awˬ chehˇ ve yawˇ hui veuꞈ k'aˇ ca teh laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e ca taˆ e ve yoˬ le. Ca taˆ e ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e kaˇ hk'awꞈ hk'a dehꞈ g'a taˆ keu laˇ-oˬ le. Teˇ kaˇ lonˉ taˆ k'awꞈ la leh awˬ hk'e yaꞈ nyi taˆ teh ve le. Maˇ te le k'o awˬ hk'e ca taˆ e leh hk'e chi teˇ suhˉ k'o awˬ hk'e maˇ k'awꞈ chehˇ le, bon pawehˇ k'ai cawˇ leh hk'e k'o, shawˇ suhˉ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi k'o mawˇ g'a ca yuˬ piˇ cawˇ ve le. Hk'e k'o hk'e coˇ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, shu loˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ laˇ law k'o awˬ hk'e g'a ga daꞈ puiˉ a lawˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o laiˉ g'aˇ hui laˬ boˆ chaw ceh tiˉ maˇ heˆ le. Chaw ngaˬ hk'aw kaꞈ feu laˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hk'e k'o awˬ hk'e hpu g'a ga taˇ laˇ ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ dawˇ kaꞈ maˇ g'a hto maˍ sheˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ k'awꞈ laˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ caˉ leh k'oˆ k'ai sheˍ le. A sheh ngaˬ maˇ k'oˆ sheˍ ve. Eˬ le hk'e k'o chi teˇ hkui chaw heˍ leh heˍ caˇ paˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ hk'aˇ te laˬ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ lawˬ k'o โทรศัพท์ te loꞈ la leh แก๊ง call center k'oˆ ve naˉ le โทรศัพท์ te loꞈ la leh neˇ hui hk'aw moˍ lawˬ ve naˉ le chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ lawˬ k'o ngaˬ taˇ nyuˆ mehˍ nawˬ le chi hk'e te chaˇ ve lawˬ, nawˬ ve awˬ lawn chi peu eˬ gaˇ k'o hpu chi hk'e maˇ oˇ hk'e maˇ haˆ keu peuˬ laˇ k'oˆ leh, le taˍ nyuˆ maˇ heˆ heˆ ve naˉ heˍ leh heˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ le, shu ve awˬ meh ca awˇ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ caˇ ve laiˉ hk'aˇ le tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ mi ve naˉ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ saˍ taˇ hpawˇ taˍ nyuˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ paoˉ hto leh le shaˍ tiꞈ piˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ yaꞈ k'awꞈ laˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma le kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ lawˬ k'o, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo teˇ yehˇ ve le, hpu guˉ piˇ kaꞈ cuhˇ caꞈ maˇ pfuhˇ toˬ le. Chi beuꞈ jeˇ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปธนาคาร teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Mawˇ vuiˬ gaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ le QR code สแกน piˇ a k'o แอปธนาคาร awˬ hk'aw lo loꞈ e k'o hpu piˇ g'a ve. Hk'e k'o hpu ka tuˇ tuˬ maˇ loˍ, hpu htawˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Mawˇ hoˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ sha jaˇ le QR code keu oˇ สแกน tcuh piˇ a k'o naˉ le, shu kaꞈ สแกน a k'o, Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ ve naˉ, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ sho le, hpu piˇ hpu htaw daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ sho ve yoˬ. Hk'e k'o sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ kaꞈ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ naˉ, yawˇ kaꞈ le QR code teˇ hpaˍ k'awꞈ caw te veu laˇ leh le, neˇ hui leh yawˇ ve QR code htaꞈ le ca สแกน piˇ a k'o naˉ, neˇ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo app le app ธนาคาร โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo keu a ve chi le hpu chawꞈ k'ai peuˬ ve ceˇ. Hpu chawꞈ k'ai peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o โทรศัพท์ kaꞈ nyi chi hk'e te laˇ k'o le โทรศัพท์ awˬ hk'aw hpu teˇ kaꞈ haˉ oˇ keu te kaꞈ te maˇ g'a taˇ ceˇ. A ma te k'o โทรศัพท์ chi kaꞈ miꞈ miꞈ k'ai ve ceˇ, sha maˇ heˆ teꞈ yaˇ maˇ heˆ hk'e te k'o โทรศัพท์ kaꞈ suh ve ceˇ. Chi ve chi แก๊ง call center yawˇ hui kanˉ te chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpu kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a sho ve law mehˍ le, laiˉ g'aˇ hpu g'a sho ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le เทคโนโลยี awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw le sha jaˇ ve yoˬ le, nga e jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˉ htaw nyiˇ viˇ hk'e le yoˬ ceˇ. Le teˇ paˆ chaw a k'o teˇ paˆ kaꞈ heuˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ le awˬ moˍ k'oˆ lo naˉ le, ngaˬ ve awˬ moˍ chi hk'e oˇ hk'e awˬ moˍ k'oˆ leh le, nawˬ ve ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a lawˬ cawˇ ve hk'e k'o QR code chi ve a ciˉ สแกน laˇ k'oˆ ve le. สแกน piˇ a k'o yawˇ แก๊ง call center awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yawˇ oˇ ve te k'ai sheˍ ve ceˇ le. QR code k'oˆ ve chi hk'e le k'ai ve teˇ hpaˍ-oˬ le, a mawˬ leh naˉ sheˍ, chi hk'e k'o mawˬ la le. Hk'e te k'o le, chi hk'e le ve le, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e teˇ pawˆ pawˆ k'o chi ve a ciˉ สแกน k'oˆ laˇ k'o hk'e nawˬ hui maˇ shiˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le. Chi ve taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le, chi hk'e le ve laiˉ hpawˇ ve le, laiˉ hpawˇ ve. Le hk'e k'o shaˍ tiꞈ g'a te law mehˍ le. Awˬ lawn k'o hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chi kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ caw veu laˇ leh teˇ hk'aˇ awˬ k'awꞈ laˬ awˬ lawn k'oˆ ma le, shaˍ chi hk'a bawˬ le. Teˇ hpawˇ peuˬ a k'o teˇ hpawˇ le. Le a suhˉ htaˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ te loꞈ la mawˬ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ kaꞈ chaw htaiˇ hkawˇ k'o มิจฉาชีพ tehꞈ k'oˆ naˉ, chaw chi teˇ moˍ chi awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le. Yawˇ laiˉ ceuˬ laiˉ hpawˇ laˬ ve lo maˇ heˆ taˍ nuꞈ jehˇ ve laˬ k'oˆ leh a suhˉ htaˇ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ te loꞈ la mawˬ k'oˆ ma. Chi ve chi nawˬ oˇ hpu cha ve law k'oˆ leh awˬ hk'e hpu chi ma oˇ ma keu a k'oˆ leh le, oˇ hk'e k'oˆ leh kaꞈ hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ oˇ htaˇ taˇ kaꞈ ca te jaw ve law k'awꞈ k'oˆ laˬ ve ceˇ teˇ g'aˇ k'o le. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ oˇ hk'e law k'o nawˬ taˍ nuꞈ maˇ yuˬ tcuh gaˇ law k'o awˬ hk'e awˬ lawn peu eˬ gaˇ law k'o hpu chi ma keu a oˇ ma keu a nawˬ aˉ hk'aw ma cawˬ kaꞈ yuˬ laˇ k'oˆ leh coˇ mawˬ daꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ law k'o oˇ htaˇ yaˇ yehˉ htaˇ kaꞈ awˬ lawn hk'a di ca dawˬ cawˬ daꞈ ve awˬ lawn te poˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la ve ceˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te suhˍ naˍ maˇ shiˍ naˉ chi teˇ le. Yawˇ neˇ hui ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน le. Hk'e k'o neˇ hui ve เบอร์โทรศัพท์ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chi teˇ hpaˍ chaw cheuˬ jaˇ ve mehˍ computer hpawˇ le. Hk'e k'o yawˇ hui g'aꞈ chaˍ ve mehˍ le. Laiˉ ceuˬ te g'aꞈ chaˍ k'ai puiˉ ve le. Chi htaꞈ pa taw neˇ hui ve หมายเลขบัตรประชาชน chi le shu aꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ piˇ k'oˆ ve chi ve aꞈ laˬ ve yoˬ le. หมายเลขบัตรประชาชน a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ ve 13 mehˆ cawˬ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ hpawˇ, hk'awꞈ nawˉ paˇ ve หมายเลข kaꞈ k'awꞈ cawˬ le, ce ve le. Oˇ ve kaꞈ shu aꞈ piˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ le, oˇ teˇ hpaˍ le. Yoˬ le, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o naˉ le, shu neˇ hui ve ข้อมูล g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh ca te laˇ k'o neˇ hui le awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ luˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ mehˍ le. Nga e ve sha ve le เทคโนโลยี yehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le sha taˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a oˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve law awˬ sawˉ mawˬ awˬ nyi hpehꞈ ve le yaꞈ nyi le. Awˬ sawˉ mawˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e nyi ma taˇ leh kanˉ te ve chaw teˇ moˍ le. Le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ awˬ ta hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo chehˇ a leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve g'a ga nyi ve awˬ ta hpehꞈ ve naˉ le awˬ sawˉ mawˬ k'oˆ ve le. Gaˬ la tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ 10 ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o 1 ha pa ve 20 baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Chaw คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ maˇ tiꞈ te-oˬ ve naˉ le. ครม. Awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh hk'aˆ sheh kaꞈ le ผู้ใหญ่บ้าน leh กำนัน kaꞈ teˇ g'aˇ ve 20 baꞈ ceˇ 1 ha pa ve a le taˆ tuˬ naˉ le. 10 ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ งบประมาณ 2567 hk'awꞈ ve a le. Hk'e k'o g'a hpfuhˇ taˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ pa taw awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ taˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le g'uˇ suhˍ hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o daꞈ ve sa taˇ laiˉ ceuˬ cawˬ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te ve kaꞈ nyi ma taˇ i le hk'a dehꞈ coˇ caˇ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ leh te ve law k'o le ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi law k'o shu nyi mawˬ ve naˉ le. G'a hpfuhˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ taˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le hk'aˆ sheh kaꞈ naˉ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ k'o chi ma maˇ g'a naˉ le. g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, kaˍ naˉ law k'o 12000 baꞈ ve aꞈ taˍ k'ai tuˬ law. Hk'e te leh hk'aˆ sheh law k'o ผู้ใหญ่บ้าน law k'o 10000 baꞈ. Hk'e te leh ผู้ช่วย k'o 600 baꞈ. ผู้ช่วย law k'o 1000 baꞈ taˆ piˇ ve ceˇ. Hk'aˆ sheh leh ผู้ใหญ่บ้าน chi maˇ shuˍ daꞈ ve le. Hk'aˆ sheh k'o hk'aˆ sheh, ผู้ใหญ่บ้าน le, ผู้ใหญ่บ้าน le, ผู้ใหญ่บ้าน le, ผู้ใหญ่บ้าน leh ผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน naˉ le. Le chi teˇ moˍ law k'o, ผู้ช่วย law k'o 1000 taˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ผู้ใหญ่บ้าน k'o 2000, kaˍ naˉ kaꞈ 2000 le. Hk'e k'o ha pa hpfuhˇ kaꞈ taˆ tuˬ yoˬ naˉ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ shaˍ caˬ hkaˇ bon, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le สส สภา kaꞈ le jeˇ awˬ ve mehˍ, ยุบสภา awˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ shawˍ k'ai ve ceˇ, ยุบสภา awˬ ve naˉ. Hk'e k'o ยุบสภา peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 40 nyi taˍ leh 60 nyi awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. คณะรัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a k'awꞈ เลือกตั้ง ve naˉ. Teˇ pawˆ k'o เลือกตั้ง ve law ve naˉ le, chi teˇ hkui hk'e สส teˇ g'uiˬ maˇ cawˬ ve le, ยุบสภา k'oˆ laˇ k'o hk'e k'o, chi teˇ hkui รักษาการ ve ceh tiˉ le. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี yawˇ รักษาการ heˆ ve naˉ le, awˬ suhˉ maˇ cawˬ ceh ceh. Hk'e k'o awˬ suhˉ hpawˇ law k'o k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'aˬ teˇ moˍ leuˆ g'a naˍ maˇ suh naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ nyi leh leuˆ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ a lo laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve pa haˉ hk'a cawˇ cawˬ maˇ law mehˍ le. A lo te laˬ jaˇ le, Laˇ hu yaˇ kaꞈ ngaˬ jehˇ kaꞈ te laˬ cawˇ mehˍ le. Hk'a cawˇ pa cawˬ law teˇ hpaˍ law k'o le, yawˇ ve awˬ meh maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma ธนาคาร awˬ k'awꞈ k'ai kaꞈ awˬ yaˇ poˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, hk'e k'oˆ ve k'oˆ ma le, hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ te laˬ leh, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law le. Hk'e k'o ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ pi peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ hk'e htaˇ le ngaˬ oˇ ca teˇ suhˉ hpaˍ ยืนยันตัวตน te aˉ ve yaꞈ nyi leh chehˇ nyi leh mawˬ ve, teˇ suhˉ suhˉ kaꞈ g'a law law mehˍ le. Maˇ jaˇ ceˇ chaw le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o ยืนยันตัวตน aˉ ve naˉ k'awꞈ chehˇ nyi kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ve le, g'a law law mehˍ teˇ suhˉ suhˉ le. Le maˇ heˆ k'o ไม่พบข้อมูล chi hk'e te laˇ ve law. Hk'e k'o teˇ suhˉ suhˉ law a nyi le, teˇ suhˉ suhˉ law nyi k'o tawˆ la law le. Hk'e k'o ngaˬ pa ngaˬ e ve kaꞈ tawˆ la law le. Yaꞈ nyi chehˇ nyi a nyi leh le ngaˬ pi ve kaꞈ le hpaˍ laˇ k'o k'uˉ lo k'awꞈ nawˉ e ve sehˆ maˍ taˆ la ve mehˍ. Oˇ ve k'o hpaˍ poˬ ve, oˇ ve teˇ moˍ law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ ha pa htaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mawˇ pa caˇ ve บัตรประชาชน yehˇ leh sehˆ ha baꞈ hpfuhˆ taˍ pa caˇ k'ai g'a ve yoˬ. Awˬ ha pa taˍ ve le. Awˬ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ le taˍ g'a k'ai ve yoˬ le. Suhˉ teˇ ha pa law nyi hk'e k'o le, hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi awˬ 22 nyi hk'a gaˬ cawˬ k'oˆ law mehˍ. Vaˇ suhˍ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e te leh คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ jeˬ chiˆ teh taˉ peuˬ ve naˉ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Ha pa hpfuhˇ teˇ hpaˍ, aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o maˇ yehˇ maˇ ve hk'aˇ suh le. Yehˇ maˇ k'o peuˬ maˇ ve naˉ, maˇ yehˇ maˇ law k'o maˇ รัฐบาล ga laˬ ve g'a maˇ ve le. Maˇ yehˇ maˇ k'o รัฐบาล ga laˬ ve g'a maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ maˇ law k'o รัฐบาล ga laˬ ve chi maˇ heˆ g'a ve. Chi awˬ yehˬ k'a hk'aw chehˇ a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ aˬ miˍ hpfuhˇ ga piˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le 35 จังหวัด 300 ชุมชน hk'e cawˬ law ceˇ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a ga piˇ k'ai tuˬ ve naˉ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน ve le aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve hk'aˬ kaꞈ g'a ca yuˬ e ve le ceˇ. Aˬ miˍ hpfuhˇ le chi ve awˬ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค teˇ kaꞈ le le shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve law. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ baꞈ hk'aw co hk'aw yehˇ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ moˍ chi awˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ยืนยันตัวตน leh hpaˍ ve teˇ hpaˍ le baꞈ hk'aw co awˬ suhˉ ลงทะเบียน ve naˉ. Baꞈ hk'aw co g'a teˇ moˍ k'o hpehꞈ ve laˇ. Awˬ suhˉ ลงทะเบียน taˍ ve ยืนยันตัวตน leh hpaˍ peuˬ ve k'oˆ lo k'awꞈ nawˉ e ve sehˆ maˍ tawˆ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ aˬ miˍ awˬ leuˉ yehˇ chehˇ k'o maˇ g'a le. Hk'e k'o chi kaꞈ 315 baꞈ ga laˇ ve รัฐบาล le. Baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo nawˬ leh 315 baꞈ awˬ hk'aw lo ceh le yehˇ yehˇ ve law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ nawˬ yehˬ k'a hk'aw teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a keu. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ 500 baꞈ yehˇ k'o, nawˬ leh tawˇ pa le nawˬ yehˇ ve 315 baꞈ awˬ leuˉ yehˇ leh 500 baꞈ hk'e gaˬ k'o teˇ baꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a. 500 baꞈ hk'a biˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a tawˆ ve le. Chi teˇ maˬ hk'a leh na g'a tuˬ loˍ le. Awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, k'oˆ gaˇ ve chaw yawˇ k'oˆ ve awˬ htaiꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma. Awˬ hk'ehꞈ naˉ neˬ tawˇ pa leh hk'e nawˬ hui teˇ yehˬ leh awˬ hk'e haˍ g'awˇ yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e le aˬ miˍ Chi ma ceh g'a yehˇ k'o naˉ neˬ tawˇ paˉ law k'o, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ maˇ peuˬ jaw a chaw teˇ moˍ law k'o shiˍ a le yawˇ. Mawˇ pehˇ kaꞈ ngaˇ M hk'e ceh yehˇ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu yawˇ hui aˬ ma te le k'o yawˇ aˬ miˍ yehˇ maˇ gaˬ. Shu k'oˆ ve awˬ htaꞈ yehˇ maˇ gaˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui leuˉ leh awˬ hk'e nawˬ hui yehˇ yehˇ leh awˬ hk'e oˇ htaˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ yehˇ k'ai leh awˬ 300 leh hk'aˬ ma k'o naˉ, 315 baꞈ. 315 baꞈ awˬ hawˉ yehˇ law k'o hk'e nawˬ teˇ baꞈ kaꞈ peuˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ hk'e 315 baꞈ awˬ hk'oˆ yehˇ law k'o oˇ ve chi hk'a peuˬ kaꞈ nawˬ g'a tawˆ ve law k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o baꞈ hk'oˆ co hk'aw teˇ baꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a ve. Maˇ k'awꞈ g'a ve k'oˆ law mehˍ le. โครงการ chi teˇ maˬ chaw dawˇ law ve chaw le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ ga piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw le oˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ keu gaˇ law k'o, nawˬ hui g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve naˉ. G'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ hpaˇ lo hpaw baˬ aˬ miˍ hpaw baˬ le. Chi teˇ g'uiˬ daꞈ aˬ miˍ yehˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'e k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o, teˇ yehˬ yehˬ chi awˬ hk'e aˬ miˍ maˇ yehˇ jaˇ ve k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ ve aˬ miˍ daꞈ aˬ miˍ tuˉ ve chi hk'e ve caꞈ caꞈ maˇ yehˇ le. Awˬ te caˇ ve, ceˇ ceˇ yehˇ yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ peuˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, aˬ miˍ peuˬ jaˇ ve chi awˬ teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, เตารีด mawˇ yehˇ chi aˬ miˍ peuˬ jaˇ. เตารีด chi teˇ maˬ ve awˬ hk'e 3,000 วัตต์ 4,000 วัตต์ oˇ hk'e cawˬ ve pa taw le hk'e k'o ngaˬ hui tawˇ pa k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mawˇ teˇ pawˆ htuiˍ ve teˇ hk'oˆ e ceh htuiˍ ve, nyiˇ hk'oˆ e ceh htuiˍ ve teˇ hkui teˇ hkui tcuhˉ aˬ miˍ tcuhˉ ve k'o peuˬ jaˇ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui aˬ miˍ awˬ leuˉ leuˉ yehˇ baˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ tiˉ เตารีด teˇ pawˆ tiˉ tcuhˉ a leh awˬ hk'e hk'oˆ laiˉ hk'oˆ laiˉ hk'oˆ oˇ hk'e te k'o yawˇ oˇ ve aˬ miˍ kaꞈ chi ma ma maˇ caˇ ve naˉ le awˬ hk'eun kaꞈ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ caꞈ caꞈ maˇ g'a peuˬ tuˬ ve oˇ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o aˬ miˍ g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve naˉ le maˇ peuˬ gaˇ k'o le. Hk'e k'o baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ยืนยันตัวตน leh hpaˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ลงทะเบียน hpehꞈ ve le aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a peuˬ tuˬ le. รัฐบาล ga laˬ taˍ ve htaꞈ yehˇ g'a tuˬ naˉ g'a ลงทะเบียน ve, maˇ ลงทะเบียน k'o maˇ g'a shaꞈ caꞈ hkaˇ bon. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le เว็บไซต์ cawˬ ve สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค k'oˆ ve เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ te awˬ k'ai maˇ gaˬ ve law k'o kaꞈ le, nawˬ hui เว็บไซต์ hk'aw le ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve iˉ kaˆ naˉ paˍ pa muˍ baˇ le hk'aˆ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ yehˇ chehˇ ve chi mehˍ g'a-oˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Maˇ g'a mehˍ, ประปาส่วนภูมิภาค yehˇ a ve teˇ hpaˍ ceh g'a ve. แก๊ส chi kaꞈ le, แก๊ส chi oˇ แก๊ส hawˉ kuiˬ le, สาย chi โครงการประชารัฐ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo g'a pawˆ a ve ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a ca vuiˬ yehˇ ve naˉ nawˬ hui le. Oˇ hk'e ve g'a ca ve maˇ g'a le, teˇ saiˍ le le pawˆ a ve maˇ heˆ mehˍ. Neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ shu maˇ pawˆ law le. Hk'e k'o pa maˇ g'a. Oˇ ve kaꞈ 100 baꞈ g'a ve. Maˇ awˬ ve chi awˬ nyi nyi ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon law k'o le shaꞈ caꞈ hkaˇ bon. Mawˇ pa caˇ ve 300 baꞈ hpfuhˇ ve chi teˇ hpaˍ tuˉ k'o 100 peuˬ se hk'e g'a ve chaw teˇ hpaˍ le g'a yehˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ lawˬ hpfuhˇ, ไฟฟ้า รถไฟฟ้า hpfuhˇ le, lo meh hpfuhˇ, oˇ ve kaꞈ chi ma ma piˇ a mehˍ suhˍ hiˉ ha piˇ mehˍ suhˉ hpawˇ k'o, hk'e kaꞈ oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ Laˇ huˍ yaˇ maˇ yehˇ g'a. Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ le, tcuh caꞈ kaꞈ maˇ k'ai le naˉ le, oˇ hk'e le aˬ miˍ lawˬ caˇ tcuhˇ k'oˆ chi, teˇ g'aˇ k'o aˬ miˍ lawˬ kaꞈ maˇ mawˬ jaw sheˍ le le. Hk'e k'o hk'e caˇ tcuhˇ maˇ heˆ, maˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw sheˍ pa taw leh awˬ hk'e maˇ g'a yehˇ ve naˉ neˬ shu piˇ a ve maˇ g'a yehˇ ve le. Kaꞈ maˇ g'a yehˇ ve le, oˇ kaꞈ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ kaꞈ chi ve a hkaw aˬ yehˇ tuˬ ve a hkaw aˬ g'a teˇ k'o caˇ tcuhˇ k'oˆ law k'o hk'e chaw ngaˬ hui chi mehˍ laˬ teˇ k'o maˇ vuiˇ le. Suhˍ k'ai laˇ kaꞈ pehꞈ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ miˬ lawˬ tcuhˇ kuiˬ a, nawˬ k'ai gaˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ ti cawˬ law k'o naˉ tawˇ pa law k'o kuˉ hteˇ awˬ k'ai, oˇ hk'e dawˇ k'o naˉ le maˇ tcuhˇ jaw leh teˇ pawˆ caˇ tcuhˇ nyi a. Tcuh taˇ hkui taˇ hkui tcuh yaꞈ leh mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hti ve hk'e te shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la oˇ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le chi a. Hk'e k'o nawˬ hui shu chi ma oˇ ma piˇ laˇ k'oˆ laˇ k'o k'awꞈ la htaˇ k'o nawˬ kaꞈ ciˉ k'awꞈ htehꞈ oˇ ve ciˉ k'awꞈ oˇ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ awˬ ve awˬ maˇ g'a yehˇ k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a yehˇ maˇ ve chaw le mawˇ pa caˇ ve teˇ maˬ yoˬ le shaꞈ caꞈ hkaˇ bon. Oˇ ve teˇ k'o a laˬ hk'e 100 peuˬ se lehˬ hk'a g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ yehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o mawˇ pa caˇ ve chaw le 300 baꞈ hpfuhˇ k'oˆ kaꞈ mawˇ hk'a cawˇ e g'a ve mehˍ le shaꞈ caꞈ hkaˇ bon. Mawˇ pa caˇ paˍ teˇ k'o g'a caˇ le, ngaˬ kaꞈ chaw mawˇ pa caˇ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ g'a caˇ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ teˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ na laˇ ve iˉ kaˆ naˉ paˍ pa chaw kaꞈ ประปาส่วนภูมิภาค mehˆ k'o maˇ g'a le, ประปาหมู่บ้าน kaꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o baꞈ hk'oˆ co chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e maˇ g'a tuˬ ve chaw k'oˆ maˇ g'a sheˍ. รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ le maˇ leuˆ tanˇ g'a ceh ceh. Ponˬ laˬ ve k'oˆ a ve 300 baꞈ hk'a 300 baꞈ hk'a suh ceh le. Hk'aˬ 200 pa naˍ maˇ suhˍ, yaꞈ hk'aˇ 500 pa, ha pa suhˉ, 400 pa, 500 pa, 600 pa. Maˇ heˆ. Maˇ heˆ, เลือกตั้ง ve chaw วันที่ ha pa suhˉ suhˍ nyi mehˉ kaꞈ teˇ chi awˇ nyi ngaˇ ha pa awˬ hk'aw g'a เลือกตั้ง ve. Maˇ heˆ, yaꞈ nyi ngaˬ ca อบรม ve กกต geh awˬ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi mehˉ k'o teˇ chi awˇ nyi ceˇ. Ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo naˉ hk'e k'o, mehˉ keu ve chaw hk'aˬ teˇ nyi naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ, suhˍ nyi mehˉ kaꞈ teˇ chi awˇ nyi suhˉ nyi aꞈ yehˇ ve ceˇ awˬ nyi. A ma te leh k'oˆ k'o suhˉ nyi k'o yehˬ k'a awˬ nyi te k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ jehˇ ve htaꞈ pa taw, suhˉ nyi aꞈ yehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o naˉ le, กกต k'oˆ ve kaꞈ maˍ kaꞈ mehˉ keu hpawˇ k'oˆ ve naˉ, yawˇ hui chi teˇ hkui yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le. Yaꞈ nyi รัฐบาล le yawˇ hui ยุบสภา ve htaꞈ pa taw chi ve aꞈ nyi a ve ceˇ. Nyi ve awˬ hk'aw lo ยุบสภา ve chaw yaꞈ nyi taˍ shawˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ shawˍ k'o le awˇ chi ngaˇ nyi te leh hkawꞈ chi nyi awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. รัฐบาล awˬ suhˉ g'a k'awꞈ caꞈ taˇ ve naˉ g'a เลือกตั้ง ve le. Hk'e k'o เลือกตั้ง ve chaw ha pa suhˉ suhˍ naˍ teˇ chi awˇ nyi ngaˇ ha pa naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ. Hk'e k'o เลือกตั้ง peuˬ hk'awꞈ nawˉ รัฐบาล caꞈ taˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ e leh le baꞈ hk'o co g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ hinˉ baꞈ g'aˇ naˍ, suhˍ ha baꞈ g'aˇ naˍ le, hk'aˬ hk'e g'aˇ naˍ le chi teˇ hpaˍ chaw maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Oˇ mehˇ ca ve hk'aˇ suh g'a k'o leh daꞈ naˉ le. Le, hk'e k'o oˇ ve awˬ g'a k'awꞈ law nyi a sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ g'a htaˇ e leh le g'uˇ suhˍ hpawˇ baꞈ hk'o co g'a k'ai tuˬ ve hk'aˬ hk'e ma g'a tuˬ ve chi oˇ hk'e htaˇ e k'awꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui g'a ve le peuˬ laˇ htaˇ, รัฐบาล chi teˇ chuˆ le yawˇ hui kanˉ maˇ jehˇ heˍ htaˇ naˉ k'oˆ teh a laˬ ve kanˉ hk'a gu a ve naˉ le. Oˇ ve awˬ shehˆ ha baꞈ k'oˆ a ve mawˇ pa caˇ ve. Ponˬ laˬ htaˇ k'o maˇ heˆ k'o, oˇ htaˇ naˉ le chi teˇ pawˆ maˇ heˆ law k'o nyiˇ ha leh shehˆ ha g'a ve le. Hk'a shuˍ piˇ ceˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ hk'aw lo le awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ g'awˇ a ve htaꞈ pa taw, nyiˇ ha maˇ cawˬ, maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ shehˆ ha le. Hk'e k'o shawˉ teˇ ha pa k'o shehˆ ha baꞈ hpfuhˇ g'a pa caˇ g'a ve naˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o peuˬ laˇ hk'e le nyiˇ ha shehˆ ha maˇ te ceˇ, nyiˇ maˇ taˍ htaꞈ maˇ te ceˇ le. Hk'e k'o teˇ maˇ taˍ htaꞈ teˇ te ceˇ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ le laiˉ ceuˬ k'awꞈ g'a htehꞈ tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ neˇ hui mehˆ keu piˇ ve a cawˬ ve yoˬ le. Maˇ g'a-oˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le chaw le. Chaw ngaˬ hui ka mui a k'oˆ laˇ k'o teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e ve dawˇ cawˇ ve maˇ shu daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ le, deˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn tuˉ k'o maˇ heˆ naˉ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ ka mui a taˇ k'oˆ daꞈ k'oˆ law mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw taˇ k'oˆ daꞈ, kanˉ te kuiˬ taˇ k'oˆ daꞈ k'oˆ ve ngaˬ chi teˇ moˍ a dawˇ cawˇ ve oˇ teˇ moˍ yawˇ k'o teˇ a, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a vaˇ daꞈ la k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ nyi a nyi leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ g'a maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ g'a te ve naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o nyi a nyi le nawˬ hui kaꞈ le hk'aˬ ve teˇ moˍ daꞈ maˇ daꞈ ve ngaˬ dawˇ ve teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cawˇ a ve dawˇ cheˆ a ve cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ nyi a chi hk'e le, chi hk'e le awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ leh nawˬ hui a chi teˇ g'aˇ keu oˇ teˇ g'aˇ keu k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui maˇ kaꞈ hkawˇ hpehꞈ hkawˇ piˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ dawˇ cawˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui hk'aˬ hk'e leuˆ k'o oˇ hk'e g'a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ nyi a chi teˇ moˍ a dawˇ cawˇ leh nawˬ hui kaꞈ oˇ ve keu k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ leh awˬ hk'e maˇ dawˇ cawˇ leh oˇ teˇ moˍ maˇ daꞈ nawˬ taˇ keu k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ le. Le chi htaꞈ pa taw nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui g'a dawˇ cheˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Daꞈ ve chaw htaꞈ leuˆ k'o mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Le yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ leuˆ cawˇ k'o hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ. Hk'aˬ ve daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le. Heˍ caˇ hk'awˇ caˇ ve chaw tiˉ k'awꞈ g'a k'o awˬ hk'e mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la hpawˇ kaꞈ awˬ yawˇ ce ve naˉ. Yoˬ naˉ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e, a shu heˍ caˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ kaꞈ caˍ laˇ leh oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve le. Oˇ ve a loˍ a yoˬ naˉ le, a loˍ a yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e a shu dawˇ cawˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ lehˬ maˇ daꞈ law k'o awˬ hk'e neˇ kaꞈ leuˆ k'o mvuhˇmiˬ chi uiˍ la mvuh la maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ mawꞈ keu oˇ teˇ mawꞈ keu chaw maˇ k'oˆ naˉ le ngaˬ kaꞈ le. Hk'e le hk'e k'o chi teˇ law nawˬ aˉ k'oˆ maˍ. Eˬ le, viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ sheh teˇ hkui nawˬ k'oˆ hk'e le le yawˇ teˇ pawˆ tiˉ laꞈ tcuh laˇ haˉ k'oˆ k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ k'oˆ a tuˬ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ sheh teˇ maˬ chaw awˬ lawn ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi laiˉ ceuˬ cawˬ le chaw yaˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ caˇ hpawˇ k'oˆ laˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ yaˇ, Htaiˇ miˬ awˬ chehˇ ve chaw yaˇ ehˉ te chaw mawˇ hk'a gaˬ le. หมูกระทะ k'oˆ a k'o peuˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ mawˬ jaw ve k'o naˉ le. หมูกระทะ k'oˆ laˇ k'o dawˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te dawˇ cawˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ kaꞈ le หมูกระทะ caˇ ve k'oˆ piˇ k'o, maˇ k'ai k'oˆ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Maˇ k'ai k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'e shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ lawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui กรมการแพทย์ ceˇ mehˍ le. กรมการแพทย์ k'oˆ gaˇ ve chaw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te paˍ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw le, Htaiˇ miˬ chaw awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ le, awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le, awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ awˬ hk'aw lo มะเร็ง a naˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e hk'aˬ ma hk'e tehˆ g'a le k'oˆ k'o, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ awˬ hk'aw มะเร็ง hpehꞈ ve chaw teˇ nyi ve aꞈ 15 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi ve aꞈ 15 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui shaˍ tiꞈ teˇ maˍ piˇ a laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, teˇ hkui sheˍ, teˇ nyi 15 g'aˇ tehˆ g'a ve hk'e k'o, chaw suh ve kaꞈ tcuhˉ nyi nyi teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'e suh chehˇ ceˇ le. Tehˆ g'a ve kaꞈ 15 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, suh ve kaꞈ 15 g'aˇ. Hk'e k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui shaˍ piˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, hkeuꞈ pfuhˇ hkeuꞈ k'ehˉ taˇ te caˇ ceˇ mehˍ le. Hkeuꞈ pfuhˇ hkeuꞈ k'ehˉ taˇ te caˇ ceˇ le. Ngaˬ hui hkeuꞈ a ve te caˇ law k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve, hkeuꞈ nuˬ pfuhˇ nuˬ taˇ te caˇ. Hkeuꞈ nuˬ pfuhˇ nuˬ te caˇ law k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ la tehꞈ มะเร็ง a naˍ hpehꞈ nga ve ceˇ. Shaˍ caꞈ hkaˉ bawˬ teˇ nyi ve 15 g'aˇ maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve chaw teˇ nyi ve 15 g'aˇ suh ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ tehˆ mawˬ ve teˇ nyi ve a le, 44 g'aˇ ceˇ. Ngaˬ oˇ tehˆ, ngaˬ ciˉ mawˬ hpiˆ law le. Suh ve a k'oˆ ceˇ mehˍ le. Suh ve awˬ hk'e teˇ nyi ve 15 g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e teˇ nyi ve 44 g'aˇ law le. Teˇ nyi teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'e 15939 g'aˇ law. Chi awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ hk'aw lo le. Awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ hk'aw ve hpehꞈ ve chaw teˇ maˬ k'oˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e te k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. นายแพทย์วีรวุฒิ อิ่มสำราญ รองอธิบดีกรมการแพทย์ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e chi beuꞈ teˇ co ve awˬ hk'aw lo le, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ, ngaˬ hui ve awˬ g'uˬ tehˆ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ hkawˇ k'o ลำไส้ใหญ่ ไส้ตรง k'oˆ naˉ le, awˬ g'uˬ tehˆ, awˬ g'uˬ tehˆ chi ve awˬ hk'e mawˇ ngaˬ hui hk'e k'oˍ tawˆ la kuiˬ awˬ paˇ ve teˇ moˍ aꞈ k'oˆ chehˇ ve law, awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ le. Hk'e k'o mawˇ ve aꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e te tehˆ g'a le k'oˆ k'o awˬ hk'e le, yawˇ hui tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ le. Shehˆ, naˍ baꞈ shehˆ law ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ to hk'aw lo มะเร็ง a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ hteˇ ve chaw naˍ baꞈ shehˆ chehˇ a ve law ceˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma k'o naˍ baꞈ nyiˇ. Chaw le สถิติมะเร็งแห่งชาติ hpawˇ yawˇ hui g'awˇ g'a ve. Chaw yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh สถิติมะเร็งแห่งชาติ k'oˆ ve, มะเร็ง a naˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ yawˇ hui caˇ laˇ g'awˇ g'a ve le. Caˇ laˇ g'awˇ g'a ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, มะเร็ง hpehꞈ ve chi awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu มะเร็ง hpehꞈ ve chi yawˇ laiˉ kaꞈ hpehꞈ naˉ le. Yaˇ miˇ ma k'o yaˇ luˬ hk'aw hpehꞈ, cuˇ nehꞈ hk'aw hpehꞈ, chi hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve ngaˬ hui hkeuꞈ pfuhˇ hkeuꞈ k'ehˉ te leh caˇ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ chi naˍ baꞈ shehˆ hk'e chehˇ law ceˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma k'o awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ le, awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ hk'aw hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve chi awˬ le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve aꞈ laˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui caˇ jaw k'ai cawˇ ve lehˬ le nyuˇ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ law mehˍ shaˍ caꞈ kaˇ bawˬ shaˍ nyiˉ ve teˇ hpaˍ chi ceˇ le shaˍ kawꞈ มะเร็ง hpehꞈ ve naˉ. Leuˉ leh kaꞈ vaꞈ shaˍ le, vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ cehˇ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ naˉ shaˍ caꞈ kaˇ bawˬ. Vaꞈ shaˍ shu k'awꞈ yuˬ tawˆ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, vaꞈ shaˍ nyiˉ te ve piˇ a ve guˇ e ve laˇ. Piˇ a ve vaꞈ shaˍ chi oˇ hk'e ve cawˬ ve k'oˆ ma, vaꞈ shaˍ chi เนื้อแดดเดียว k'oˆ laˇ, htuˉ a ve oˇ hk'e ve nyiˉ. Oˇ hk'e ve ceh tiˉ mehˆ sheˍ, oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ yoˬ. Oˇ ve vaꞈ shaˍ เนื้อแดง k'o, หมูเนื้อแดง te taˍ ve le. Vaꞈ shaˍ pa niˇ pa niˇ te shawˆ huˉ leh oˇ yawˇ shiˉ keu a ve le. Oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ maˬ law k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui vaꞈ shaˍ chi teh mvuh laˇ k'o vaꞈ shaˍ chi nyiˉ k'ai cawˇ kaꞈ maˇ k'ai le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o yawˇ shiˉ keu ve, naˆ chiˇ k'awꞈ keu le. Oˇ hk'e te keu a ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ keu leh hk'e te leh hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ cehˇ dawˇ leh daꞈ jaˇ dawˇ leh vuiˬ leh hk'e piˍ caˇ chiˆ caˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ pawehˇ law k'o hkeuꞈ a ve kaꞈ caˇ ve le. Shiˉ laiˬ dawˇ k'o naˉ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ k'o le. Hk'e k'o oˇ hk'e taˇ te caˇ tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ hk'aw lo มะเร็ง a naˍ hpehꞈ nga ve chi teˇ hk'aˇ kaꞈ le ngaˬ hui shaˍ chiˆ caˇ piˍ caˇ ve hkeuꞈ nyuˬ pfuhˇ nyuˬ naˉ, leuˉ leh kaꞈ หมูกระทะ chi le ha chi hk'oˆ teh a leh piˍ caˇ ve naˉ, le piˍ caˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hkeuꞈ e ve le teˇ pawˆ pawˆ k'o le. Hk'e k'o chi hk'e teˇ hpaˍ ceˇ le shaˍ kawꞈ มะเร็ง hpehꞈ ve naˉ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le awˬ chu teˇ hpaˍ caˇ maˇ jiˬ dawˬ ve le shuˉ dawˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ มะเร็ง a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ diˇ diˇ yoˬ. pawˍ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve kaꞈ le, g'aw hpaˍ mvuhˇ naw iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ leh le, shuˉ liꞈ tzuhˬ teˇ hpaˍ law k'o, jaw k'ai leh awˬ to naˉ mvuhˇ naw awˬ kiˉ lo kaꞈ taˇ maˇ jaˇ tcuh ceˇ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ le, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e te g'a ve law k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui vuiˇ daꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ceˇ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ aˉ poꞈ hawˉ a shaˍ shaˍ ca hk'aˇ bon yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ kaꞈ k'awꞈ hawˉ a shaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui ngaˬ vuiˬ a ve awˬ le mvuhˇ hawˉ hk'a paˍ caˇ ca yuˬ taˆ laˇ k'ai hpeuꞈ maˍ piˇ. Hawˉ hk'a paˍ ve kaꞈ cawˬ ve, yaˇ miˇ ma kaꞈ cawˬ ve law. Hawˉ hk'a paˍ ve nawˬ yaˇ miˇ ma ceh k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Le chaw faiˉ ve teˇ yanˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, k'awꞈ hpehꞈ cawˬ ve le faiˉ ve teˇ yanˇ. Chi le, vuiˬ maˍ laˇ shaˍ. Le chaw le, g'uˇ suhˉ paˇ-oˬ ve naˉ, chaw yaˇ miˇ ma k'o cawˬ tehꞈ nyi cawˬ ve le. Le oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ maˇ hpehꞈ chaꞈ leh, le chaw faiˉ ve. Yaˇ miˇ ma k'o chi, yaˇ miˇ ma chi hk'e cawˬ cehˬ nyi chi k'oˆ cawˬ leh, yaˇ miˇ ma k'o cawˬ cehˬ nyi kaꞈ awˬ hk'aw ciˉ loꞈ e ve le, hawˉ hk'a paˍ leh yaˇ miˇ ma ciˉ peu daꞈ ve chi, hawˉ hk'a paˍ k'o hteˇ yaꞈ la ve oˇ hk'e ve naˉ nyi le. Chi awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ-oˬ ve le. K'o chi g'uˇ suhˍ paˇ-oˬ ve chi aˉ poꞈ hk'aw poꞈ k'oˆ ve laˇ. Le, aˉ poꞈ k'awꞈ peˍ chi cawˬ ve. Le hk'e k'o chi k'o เรียบร้อย ve naˉ hk'e k'o, le haˍ htawˇ hk'aw kuiˇ veuꞈ kaꞈ hpehꞈ, awˬ baˬ awˬ kuiˇ veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ chi le ngaˬ vuiˬ a ve ไซส์ M mehˍ le. Hk'e k'o chi สีน้ำเงิน le, สี kaꞈ shehˆ สี cawˬ ve สีน้ำเงิน naˉ le chaw le. สีน้ำเงิน le hk'aˬ สีน้ำเงิน mvuhˇ naw ma hk'e le ve le. Mvuhˇ naw ma hk'e le a ciˉ heh ve สี le hk'awꞈ nawˉ paˇ kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ le heꞈ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ hk'awꞈ jaˇ ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ le dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te tawˆ taˍ ve aˉ poꞈ yoˬ le chi le aˉ poꞈ le. Le chi le, le dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te tawˆ taˍ ve aˉ poꞈ yoˬ le. Hpa k'o, hk'e k'oˆ tuˬ le shaˍ ca kaˇ bawˬ hpa chi mehˍ. Chi teˇ maˬ สีน้ำเงิน law mehˍ le. สีน้ำเงิน k'oˆ ve สีฟ้า mawˇ ve law. Suhˉ hpaˇ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'e k'oˆ naˍ maˇ shiˍ le. Liˇ, liˇ saˆ ve teˇ moˍ k'oˆ ve, liˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, liˇ saˆ ve. A ma k'oˆ le hpa oˇ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ naˉ, a ma k'oˆ le. Suhˉ a lo hpaˇ lo maˇ heˆ le, nehˬ luˬ hpa maˇ heˆ mehˍ chi le, oˇ ve hpa le, nehˬ luˬ hpa maˇ heˆ hpa k'oˆ naˉ. Chi teˇ k'o g'a veuꞈ mo tuˬ law le. Le buiˇ kehˬ maˇ k'ai puiˉ chi teˇ yanˇ le, buiˇ kehˬ maˇ k'ai puiˉ ve teˇ yanˇ mehˍ le. Yawˇ k'oˆ leh buiˇ maˇ k'ai puiˉ ce. Hk'e k'o สีน้ำเงิน le chaw le, hk'e k'o สีฟ้า สีฟ้า chi mvuhˇ naw ma hk'e le yoˬ teˇ maˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh te ceh veuꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Chi paˆ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw mehˉ kaꞈ chi nyi maˇ feu laˇ naˍ maˇ suh. Yaꞈ puiˉ YouTube paˆ kaꞈ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ taˇ la law le. Hk'e k'o chaw สีฟ้า le, สีฟ้า yaˇ miˇ ma awˬ pon daꞈ jaˇ chaw ไซส์ M teˇ mehˍ ngaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi le ไซส์ M teˇ mehˍ. Yaˇ miˇ ma k'o ceh le cawˬ ceh nyi chi k'oˆ e cawˬ ve mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e peu daꞈ le, hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ pawˆ teˇ hteˇ yehˬ ve le, oˇ hk'e ceh ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh peu daꞈ ve le. Awˬ ha teˇ g'uiˬ k'o hk'a shuˍ ve k'oˆ gaˇ ve hk'e k'o nawˬ hui leh veuꞈ veuꞈ law k'o, teˇ ku teˇ ku te veuꞈ k'o nyi sha ve naˉ ni daꞈ ve le. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ shiˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ veuꞈ k'o daꞈ ve naˉ. Fawehˬ k'o fawehˬ teˇ ku naˉ, nawˉ-ehˍ k'o nawˉ-ehˍ teˇ ku le, nawˉ-ehˍ mvuhˇ naw ma hk'e le ve kaꞈ cawˬ ve naˉ, chi k'o chi teˇ maˬ mvuhˇ naw ma hk'e le ve le. A sheh ve สีน้ำเงิน chi สีฟ้า chi teˇ maˬ สีน้ำเงิน k'oˆ ve chi teˇ maˬ ceh. Cawˬ hk'awꞈ nawˉ bvuhꞈ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ hk'awꞈ caˇ pawehˇ k'oˆ leh bvuhꞈ ve le, 2024 hk'awꞈ k'oˆ a ve naˉ le. Hk'awꞈ nawˉ le. Awˬ ceh te veuꞈ hpehꞈ ve mehˍ, shehˆ shiˍ te a ve le, chi teˇ hkui bon pa lonˉ te htaˇ k'o nawˬ laˬ tuˬ yoˬ naˉ, chi ไซส์ M le ngaˬ veuꞈ ve ไซส์ M, ไซส์ M kaꞈ cawˇ law le. ไซส์ M le. Cawˇ daꞈ-oˬ laˇ ngaˬ ไซส์ M hk'a cawˇ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ mawˬ le hk'e k'o, g'a vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a vuiˬ laˇ hpehꞈ mehˍ le chi awˬ hk'e, ngaˬ nyiˇ g'aˇ ceh te hawˇ maˇ mehˍ le chi awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ, oˇ ve kaꞈ hpu taˇ ca ve awˬ hk'aˇ kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve kaꞈ le hk'e k'o, maˇ te le g'a te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui hpu kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve mehˍ le teˇ hkui le. Hk'awꞈ caˇ tuˬ ve hpu kaꞈ g'a caˇ chehˇ ve naˉ, chi teˇ hkui awˬ mvuhˇ miˬ hk'e te hawˉ k'ai leh awˬ hk'e chi ve kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui chi ve kaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le siˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ nawˬ hui bon pawehˇ laˬ ve chaw law k'o hk'e, shu g'uˇ suhˍ haˆ g'a vuiˬ la mehˍ le. Chi teˇ pawˆ chi aˬ ma te le k'oˆ law k'o hk'e, 600 hk'oˆ hk'e ceh g'a laˇ tuˬ ve heˆ le. Bon pawehˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo hk'e k'o ngaˬ hui yawˇ bon pawehˇ laˬ tuˬ ve chaw chi awˬ hk'e, awˬ hinˉ g'aˇ le, laˇ hinˉ g'aˇ laˬ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui leh k'aw lawˉ laˬ vaiˇ law k'o hk'e, bon pawehˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo le, shu g'uˇ suhˍ kaꞈ g'a veuꞈ ve mehˍ le. Le hk'e k'o shu g'uˇ suhˍ kaꞈ g'a veuꞈ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, 600 hk'oˆ ceh g'a laˇ tuˬ ve le chi teˇ pawˆ. 650 hk'oˆ ceh le. Peuˬ laˇ htaˇ hk'e le mvuhˇ yeˬ hpaˉ poꞈ mvuhˇ kaꞈ teˇ yaꞈ ve. K'awꞈ peˍ g'awˇ ve k'o hk'e mvuhˇ yeˬ hpaˉ poꞈ ceh mehˍ le. Aˉ suh htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ te hawˉ chehˇ mehˍ chi สีฟ้า le. Ngaˬ oˉ k'oˍ mvuh chi shaꞈ jaˇ. Heˍ le สีฟ้า le. สีฟ้า k'o chi hk'e k'ai ve mehˍ le. Le, chi le chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Laꞈ teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te a ve naˉ, awˬ hawˉ kaꞈ le, heˍ le Laˇ huˍ ve hk'a dehꞈ keu a ve yoˬ le. Laiˉ siˉ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hk'oˆ ve chi k'o 350 mehˍ le. Teˇ hk'oˆ ve le, teˇ hk'oˆ ve 350. Shu kaꞈ, a hk'aw mehˉ naˍ mawˬ dawˇ leh maˇ mawˬ ve law le. Oˇ, ตัวละกี่บาทคะ ce, 250 baꞈ le chi hk'aw poꞈ k'o le 250 baꞈ le hk'aw poꞈ. 350 baꞈ. Mvuhˇ lo 250 baꞈ bvuhˇ ve teˇ yanˇ le chi hpa naˉ le hpa, awˬ mvuhˇ buiˇ keh maˇ k'ai puiˉ le chi teˇ yanˇ le haw kaꞈ maˇ haw, htu kaꞈ maˇ htu jaˇ. Paˇ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ, htu jaˇ kaꞈ maˇ heˆ. A ma te leh, chaw taˇ chaw taˆ k'o maˇ k'ai ve, chaw taˇ hpaw ma, a ma te leh k'awꞈ k'oˆ ve le. Daꞈ mehˍ ve nyi laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, bon paw lonˉ teˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ g'a veuꞈ tuˬ yoˬ le nawˬ le. Teˇ haˉ teˇ siˉ veuꞈ tuˬ yoˬ, 300 k'o 3 siˉ saˍ tuˬ hk'a bon. A hk'e le hpuiˇ la teˇ k'o ngaˬ lehˬ veuꞈ yoˬ, a hk'e le maˇ hpuiˇ la maˇ veuꞈ. Le, 300 3 siˉ hk'e tuˬ yoˬ naˉ. Chi teˇ hkui hk'e 3 siˉ mehˍ le, mvuhˇ naw ma hk'e le nawˉ e ve le hk'e naˆ meuˇ e ve k'oˆ law ma ca e. Ngaˬ hui awˬ hkawˇ chi chi teˇ maˬ k'o hk'e naˆ meuˇ e k'oˆ law mehˍ le, chi teˇ maˬ. Chi teˇ maˬ le. Chi ngaˬ cho ve teˇ maˬ. Mawˬ leh naˉ suhˍ maˇ tawˆ la mawˬ tuˬ a. Naˆ meuˇ e maˇ tawˆ la mawˬ k'o, co a ciˉ na e leh le hk'e k'o chi teˇ maˬ naˆ meuˇ e k'oˆ ve, chi shaꞈ ma na hk'a bon ve a ve k'o hk'e สีฟ้า k'o na le nawˉ e ve. Hello, hello. 350 le chi k'awꞈ piˍ cawˬ ve teˇ moˍ k'o, k'awꞈ piˍ maˇ cawˬ k'o 250. 350 chi k'awꞈ piˍ cawˬ mawˬ ve le, 350. 350 chi hpa oˇ ve teˇ yanˇ mehˍ. A ma k'oˆ le, 300 kiˇ laˇ, hpa teˇ yanˇ chi hpa maˇ shuˍ daꞈ ve. 350. Bon paw lonˉ teˇ htaˇ k'o yuˬ la hpehꞈ a le nawˬ laˬ k'o. Saˍ laˇ hpehꞈ a, saˍ laˇ hpehꞈ a, feu laˇ hpehꞈ a. สามตัว laˇ-oˬ. Haˉ hkiˇ a nyi nawˬ kaꞈ สามตัว k'o hk'a ma le ceˇ. Hk'a hkiˇ le. 150 baꞈ cawˬ, 150 baꞈ. 150 baꞈ ceˇ. Shehˆ nyiˇ hpeuꞈ nawˬ chehˇ laˇ. Shehˆ nyiˇ hpeuꞈ k'o ngaˬ maˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Nyiˇ nyiˇ hpeuꞈ htaˇ te laˬ le awˬ lawn k'o ngaˬ nawˬ bon paw lonˉ teˇ kuiˬ taˆ k'ai te leh teˇ hkui peuˬ e k'o maˇ heˆ-oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Le teˇ hpaˍ k'o saˍ laˇ-oˬ le. Haˍ htawˇ, yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˇ yaˇ nehˬ law k'o ka ke nyi geh awˬ vuiˬ k'o nyi sha jaˇ ve saˍ ca kaˇ bon saˍ hk'aw poꞈ k'o, chaw yaˇ miˇ haˉ hk'e le k'ai naˉ, a vuˬ nawˬ kaꞈ chaw paˍ g'a te laˇ heˆ. Hk'e te leh, chaw paˍ te leh ngaˬ maˇ chehˇ kuiˬ k'o chaw haˉ taˇ te mehˍ laˇ. Ngaˬ vuiˬ a ve size M mehˍ le. Ngaˬ hk'aˬ nyiˇ kiˇ lo cawˬ nawˬ saˍ leh. Mvuhˇ hpawˇ 150 teˇ ve mehˍ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, 300 siˍ le aˉ poꞈ le chi le. Sehˆ shiˍ le, hpfuhˇ hk'aˬ k'aˉ leh oˇ paˇ taˉ lawˬ le, sehˆ shiˍ te tawˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ dawˇ cawˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'oˆ ve 350 baꞈ mehˍ. สีฟ้า hpehꞈ ve yoˬ le. สีฟ้า chi ngaˬ veuꞈ a ve teˇ hk'oˆ yoˬ le, สีฟ้า k'o le. Dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh yoˬ le, สีฟ้า. Teˇ yaꞈ ve, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ teˇ yaꞈ ve 100 hk'oˆ ceh te a ve law chi, shiˍ teˇ shiˍ ve, teˇ shiˍ ve 100 hk'oˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve law. Yaˇ miˇ 100 hawˉ hk'aˆ 100. Maˇ te g'a ve teˇ hk'e teˇ tawˇ maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ dawˇ cawˇ k'o saˍ laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. ขอซื้อสีฟ้า ce ได้เลยค่ะ size a ma kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hto laˇ ve le. 2XL hk'a gaˬ cawˬ ve mehˍ le, 2XL hk'a gaˬ. Le สวยจ้า ce g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ, hpu taˇ ca chehˇ ve mehˍ. G'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le daꞈ mehˍ aˉ poꞈ vuiˬ sha ve aˉ poꞈ yoˬ le. Le mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ feu laˇ. G'a-oˬ laˇ saˍ laˍ ma-oˬ ce. Mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ ve saˍ laˍ lonˉ naˍ taˍ paˇ hui chehˇ a mawˬ k'oˆ ma yawˇ yuˬ k'ai laˇ tawˇ k'o. Saˍ laˍ lonˉ naˍ taˍ paˇ chehˇ a ve mehˍ le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ feu laˇ g'a-oˬ leh a ce. Saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ vuiˬ laˇ leh mehˆ k'o awˬ ceh te vuiˬ laˇ-oˬ nyi sha jaˇ ve. Le, le saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'e k'oˆ a le naˍ saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yawˇ mvuhˇ kaꞈ htaˆ maˇ dawˇ cawˇ ceˇ teˇ hpaˍ k'o. Le, oˬ, le laiˉ g'aˇ bvuhꞈ taˆ la law. Aˉ poꞈ kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ puiˉ hiˉ haˍ g'aˇ hpaˆ taˆ la law le. Awˬ hk'e hk'e k'o, chaw aˉ poꞈ, aˉ poꞈ maˍ laˇ ve naˉ, mvuhˇ teˇ haˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ ไลฟ์สด maˍ laˇ huˍ tehꞈ leh le, caꞈ puiˉ chaw, le chaw viˉ ma yawˇ kaꞈ ga laˇ k'o hto a k'oˆ a ve, te laˬ laˇ-oˬ law. Laiˉ g'aˇ tawˇ k'o saˍ laˇ-oˬ ve mehˍ. Hello. A viˉ e. Oˇ ve ngaˬ k'oˆ ngaˬ kaꞈ, oˇ ve สีฟ้า teˇ hk'oˆ leh awˬ chi ฟ้า teˇ hk'oˆ hui gaˇ k'o nawˬ saˍ laˇ g'a naˍ shuˍ. G'a-oˬ, g'a-oˬ, g'a-oˬ. Maˇ a te cawˇ hehˉ k'o ngaˬ oˇ ve 4XL mehˆ k'o. 4XL laˇ-oˬ, 4XL k'o awˬ hpfuhˇ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ hk'aˇ law k'oˆ ma. Ngaˬ 3XL hk'e ceh te a k'oˆ ma, uiˍ jaˇ k'oˆ ma, 3X nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ve g'a veuꞈ ve yoˬ hk'e k'o. Hawˉ hk'aˆ paˍ ve k'o, a taꞈ k'o yaˇ miˇ hk'e ya ciˉ taˍ 4XL. Laˇ huˍ yaˇ a veuꞈ nehˬ k'oˆ chi hui hui a. Nawˬ hk'aˬ hk'e size veuꞈ a ve le, a suh htaˇ yuˬ k'ai ve a. 4XL. 4XL a te a ve a. 4XL a te a ve a, ngaˬ 3XL teˇ te a ve vaˬ. Maˇ, oˇ ve maˇ te vaˬ, aˉ poꞈ oˇ hk'e hui hui maˇ te a ve. Uiˍ jaˇ ve kaꞈ 3XL ceh te a ve. Chi ngaˬ veuꞈ ve size M ceh ve. Hpehꞈ ve, hpehꞈ ve. Laiˉ g'aˇ saˍ laˇ-oˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ. Shiˍ naˉ ngeu cawˬ le. สีฟ้า leh สีขาว le, chaw k'awꞈ piˍ cawˬ ve teˇ yanˇ, oˇ k'awꞈ piˍ maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ. Feu nyi leh feu laˇ teˇ yanˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ e. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Loꞈ la-oˬ le, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ g'a ga saˍ laˇ ve naˉ le. A loˬ, saˍ ca hkaˇ bon hk'aˬ piˇ a saˍ. Hello. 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 Maˇ k'awꞈ kaˇ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpu g'a taˆ laˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ nawˇ le, ngaˬ laiˉ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a taˆ la leh, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu g'a taˆ laˇ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui 4200 g'a-oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu g'a taˆ laˇ ve le. Aˬ, shaˍ hpehꞈ ve yoˬ, nawˬ hk'aˬ ve saiˉ veuꞈ le. 4200 maˇ heˆ law mehˍ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ 1000 teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ laˇ-oˬ law le, hk'e te 5200 g'a ve law le. 5200 g'a-oˬ law le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaˇ chaw awˬ pon le. G'a taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la mehˍ laˇ. Aˬ, saˍ laꞈ Yoˇhanˬ e. Aˬ, saˍ laꞈ Yoˇhanˬ e, ngaˬ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la mehˍ. Haˉ k'oˆ nawˬ mawˇ nawˬ. Haˉ k'oˆ k'ai nawˬ hk'aˇ nawˬ. Le awˬ bon jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu g'a taˇ laˇ ve chi awˬ hk'e 5002 baꞈ g'a awˬ lawn le. Laˇ huˍ yaˇ chaw awˬ pon le hk'e k'o hk'e veuꞈ k'aˇ g'a taˇ laˇ ve chi a sheh ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'oˆ k'ai-o le, veuꞈ k'aˇ g'a taˇ laˇ ve, hpu g'a taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ veuꞈ k'aˇ ca k'awꞈ taˆ-e ve, veuꞈ k'aˇ ca k'awꞈ taˆ-e ve k'oˆ kaꞈ heh vaꞈ shaˍ g'a ciˉ k'awꞈ g'a laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ lonˉ, awˬ viˉ paˍ Yawˇshuˆ teˇ yehˬ le, nawˬ kaꞈ yawˇ hk'aˆ sheh te-a ve yoˬ le. Shehˍ hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi kaꞈ heh vaꞈ bawˆ k'ai awˬ lawn le. K'awꞈ g'a law k'o k'awꞈ k'oˆ a le, teˇ pawˆ ca k'awꞈ taˆ leh ca k'awꞈ yuˬ laˇ. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaˇ chaw le chaw hpaw hk'eun te chehˇ ve le teˇ hkui maꞈ bawˆ daꞈ leh, g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yaˇ miˇ yaˇ ehˉ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, hk'e k'o oˇ ve ngaˬ hui mehˍ tcuhˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Nawˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon daꞈ piˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui ngaˬ g'a ve hpu taˇ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ yuˬ k'ai tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, 27 nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ngaˬ hui tawˆ-e tuˬ yoˬ le. 27 nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ hk'e te leh hk'e 28 nyi htaˇ mvuhˇ kaꞈ gaˬ leh ca yuˬ piˇ tuˬ ve yoˬ le. 28 nyi htaˇ le hk'e k'o, 28 nyi hk'e te leh hk'e yawˇ hui loˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ kaˍ hpa teˇ g'uiˬ le, mvuhˇ kaˍ hpa awˬ hk'aˆ jaˇ law le. Hk'e k'o gawˇ lawˇ suhˆ hpa oˇ hk'e ve hk'aˆ jaˇ law. Oˇ hk'e tehꞈ tehꞈ teˇ vuiˬ maˇ g'a tawˍ le, a ciˉ pawˇ ve teˇ hpaˍ vuiˬ k'ai piˇ tuˬ te-a ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ yehˇ hk'eu le. Yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ yehˇ hk'eu, yaˇ miˇ ma yehˇ tuˬ ve aˬ ma le k'oˆ k'o hk'e hpaˇ na ma teˇ g'uiˬ le, oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a yuˬ k'ai piˇ tuˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ piˇ gaˇ law k'o hk'e bon pawehˇ te kuiˬ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ kaꞈ yuˬ laˇ leh hawˇ la leh awˬ hk'e k'o, nawˬ hui leh hk'e taˇ piˇ gaˇ dawˇ law k'o hk'e, ngaˬ g'awˆ hpoˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ hpawˇ ve chaw kaꞈ g'a ga g'awˆ taˇ g'a ga g'awˆ taˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ ca shawˍ a k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve kaꞈ shawˍ a k'o hk'e aˬ laˬ teˇ meuˬ meuˬ hk'e ca g'a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˍ hpa chaw oˇ ve htu jaˇ teˇ moˍ maˇ heˆ law k'o teˇ hk'oˆ ve chi awˬ hk'e 1500 baꞈ hk'e cawˇ law mehˍ le, 1500 baꞈ. Hk'e k'o chaw teˇ 6 คูณ 6 le, hk'e k'o 6 คูณ 6 10 hk'oˆ hk'e heuˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'e hpu nyiˇ shehˆ meunˍ hk'e g'a yehˇ cawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga taˇ piˇ gaˇ law k'o hk'e, bon pawehˇ teˇ kuiˬ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ ciˉ ciˉ g'a ga taˇ laˇ leh le, g'a ga taˇ leh awˬ hk'e yawˇ hui jehˇ awˬ g'a yuˬ k'ai piˇ tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a taˇ piˇ gaˇ law k'o hk'e, chi teˇ suhˉ 23 nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o nawˇ haˉ la tuˬ yoˬ le. 23 nyi, 24 nyi, 25 nyi, 26 nyi k'o mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ le ngaˬ hui. Hk'e k'o hk'e nawˇ kaꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ ve hk'e ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o le Messenger hpawˇ le htaˆ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Messenger le naˍ hkaˇ bon hpawˇ niˉ miˇ suhˍ ku maˇ heˆ kaꞈ le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ve Messenger hk'aw kaꞈ htaˆ loꞈ la hpehꞈ aw le. Htaˆ loꞈ la hpehꞈ aw mehˍ le aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve 350 baˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a le teˇ hpaˍ k'o bon pawehˇ te htaˇ heuˆ a mehˍ. Hawˉ hk'aˆ ve yaˇ miˇ ve kaꞈ ceˇ le. Hawˉ hk'aˆ ve kaꞈ 100 hk'oˆ, teˇ siˉ ve 100 hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve law mehˍ le. Yaˇ miˇ ma ve kaꞈ 100 hk'oˆ, hawˉ hk'aˆ ve kaꞈ 100 hk'oˆ ceh law le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ lonˉ caˇ tuˬ ve aˉ poꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ te tawˆ a ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ k'ai shaˍ le shawˉ pawˍ shaˍ ca hkaˇ bon maˇ chehˇ ngaˬ teˇ g'a tawˆ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ k'o teˇ naꞈ ngaˇ naˍ riˍ kaꞈ g'a tawˆ e tuˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม g'a te laˇ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le YouTube hpawˇ lo 20000 leh awˬ hk'e 10 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le. 20010 g'aˇ hk'e k'o awˬ hk'e Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, Facebook hpawˇ lo k'o hk'e awˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ loꞈ la awˬ lawn le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh chi kehˉ bleuˉ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ ve kaꞈ nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi htaꞈ g'a ga laˇ gaˇ law k'o hk'e กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Teˇ haˉ le le, hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.